topic, respiration in organisms. What is respiration? Respiration is in the formation of the when living things produce energy from the food. That is known as respiration. Respiration are two phases. First one is external respiration. It's also known as breathing respiration. And second one is internal respiration. It's also known as cellular respiration. And the external respiration has two phases, inhalation and the exhalation. Inhalation को हम inspiration भी कहते हैं और exhalation को expiration भी कहते हैं. And the internal respiration cellular respiration भी कहते हैं. Internal respiration को हम cellular respiration भी कहते हैं. Cellular respiration जो होता है वो two types का होता है, aerobic respiration and anaerobic respiration. First is one of thing, inhalation. What is inhalation? Oxygen हम inhale करते हैं in the body. When the oxygen is inhaled in the body is known as inhalation. Only oxygen, not carbon dioxide. And the what is exhalation? Exhalation is when we exhale out the body carbon dioxide is known as exhalation and expiration. External respiration. What is external respiration? Sorry. First is aerobic respiration. In the internal respiration, first type of aerobic respiration. What is aerobic respiration? What is aerobic respiration? Aerobic respiration is aerobic respiration जो होता है the presence of oxygen होता है. मतलब ऑक्सीजन की प्रेजेंस में aerobic respiration होता है and aerobic respiration absence of carbon dioxide means CO2. Carbon dioxide की absence में anaerobic respiration होता है. Then we come in external respiration. External respiration में first जो आता है वो breathing rate आता है. Breathing rate क्या होता है? The number of times a person breathes and breathes out per minute is known as breathing rate. Adult मतलब the number of time person in breathe यानी 1 minute में कोई भी एक person जितनी breath लेता है उसको हम breathing rate कहते हैं. Only in 1 minute. Adult human breathes in and out 15 to 18 times in a minute. Adult human जो होता है वो 15 to 18 minutes in a 1 minute breathe करता है 15 to 18 times. And respiratory organ in various organisms. First is respiratory organ in various organisms. कौन से होते हैं? Like that diffusion of gases across the membrane, across the cell membrane. Like that here example of amoeba. Amoeba जो animal है वो क्या मतलब शेप जो होती है इसकी अनडिफरेंशिएट मतलब अनवेल होती है, कुछ भी हो कैसी भी हो सकती है शेप में और साइज में कैसा भी हो सकता है. तो बात आती है रेस्पिरेशन की. तो रेस्पिरेशन जो होता है अमीबा में, पहली बात अमीबा इज यूनिसेलुलर ऑर्गेनिजम्स एंड द ट्रांशियम like here mentioned amoeba and trunnium is a good example of diffusion of gases across the cell membrane. And they take in atmospheric oxygen through the body surface skin. मतलब ये जो respiration करता है अमीबा वो through the skin करता है, सॉरी through the cell membrane करता है. cell membrane जो होती है इसकी काफ़ी thin होती है, तो मतलब जो ऑक्सीजन है वो ऑक्सीजन एंटर करती है thin by the thin membrane. cell membrane in the amoeba and the enter करके वो कहाँ जाती है? प्रोटोप्लाज्म में, क्योंकि अमीबा के अंदर प्रोटोप्लाज्म होता है. एंड here mention that CO2 आउट हो जाती है और O2 एंटर कर जाती है. ओके. नाउ सेकंड वन इज डिफ्यूजन ऑफ गैसेस थ्रू स्किन. स्किन के थ्रू डिफ्यूजन ऑफ गैसेस का डिफ्यूजन. here example of earthworms and leeches frog. Like that the frog is a good example. And earthworm and leeches have a
जो ग्रेसहोपर होता है और कॉकरोच होता है। ग्रेसहोपर के एब्डोमेन में स्पाइरल्स यानी एयर ट्यूब्स प्रेजेंट होते हैं, जिन्हें हम स्पाइरल्स कहते हैं। वो बाय एयर ट्यूब्स रेस्पिरेशन करता है इन ग्रेसहोपर एंड ब्रीथिंग थ्रू गिल्स के थ्रू ब्रीथिंग। एक्वेटिक एनिमल्स लाइक फिश, मोलस्क, tadpoles. So aquatic animals such as fish and mollusks, tadpole, etc. have special organs called gills. Gills look like a series of comb-like structure, basically composed of thin filaments. In the found fish में जो filaments होते हैं वो होते हैं comb-like structure होती है, very thin. And fish breathes oxygen dissolved in water. The exchange of gases takes place through the skin walls of the gills. Gills are basically projections of skin called filaments located on both sides of the covered with an operculum, यानी कि जो उसका माउथ होता है वो ओपरकुलम से कवर्ड होता है। तो फिश क्या करती है, जब मतलब वाटर एब्जॉर्ब करती है तो ओपरकुलम ओपन हो जाता है। Then the water enter in the body and the formation of respiration. Like that, fish opens when the mouth takes in adequate amount of water. When the mouth is closed, water passes over the gills and forces out through the gill slits by opening the operculum. Meanwhile, the oxygen is absorbed by the blood capillaries in the gills and carbon dioxide is given out. Next is breathing through gills. Respiratory system of human beings. First आता है nose. We know very well. First respiration organ is in human body is nose. Nose. First हम जान लेते हैं कि respiratory system of human being what? The human respiratory system consists of nose, pharynx, larynx, trachea, bronchi, and lungs. Then the lungs are present in the chest cavity. All well, these cavities surrounded by ribs on both sides. At the base of the chest cavity, there is a large muscular sheath called diaphragm. Here, diaphragm, you see, ये जो शीट है लंग्स के नीचे उसको हम डायफ्राम कहते हैं, मस्कुलर शीट। एंड द फर्स्ट इज रेस्पिरेटरी सिस्टम ऑफ ह्यूमन बीइंग नोज। तो एयर एंटर्स द बॉडी थ्रू द नोज। एक्सटर्नली द नोज कंसिस्ट ऑफ 2 nostrils. We know very well. The air lining of the nostrils traps and prevents dust particle from entering the respiratory system. The nasal cavity also secretes mucus which traps dust particle and harmful organisms. The nasal cavity is also provided the sensory cells for smelling. Sense of smell मतलब नोज जो होती है वो हमारी सेंसरी ऑर्गन होती है क्योंकि ये हमें स्मेलिंग कराती है। फर्स्ट सेंसरी ऑर्गन है। एंड द सेकंड वन इज pharynx. Pharynx क्या करता है? The nasal cavity leads into a passage called pharynx. The pharynx is a common passage for food and air. The air passes through the pharynx and enters the trachea or windpipe. Trachea को हम windpipe भी कहते हैं, which is in middle the neck के middle में present होता है, middle portion. The opening of the trachea is guarded by a muscular flap called filaments. एक मिनट बेटा, एक तो माइक नहीं लगाया था